Pini West Karbi Anglong Hamren arongsopi Fishery Training Hall along BJP atum mei kangnipon. Pini Phre niphai hini arni West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Mondal Executive Meeting padopon. Bangso amei meiphu Roman Pator VDC Chairman si mei kecheng pen kejut anta mei chepahim pupon. Bangso amei alohi sarpo aman ampeng pen kachetongdun Baithalangso MLA Rupsing Teron chetongdun. Lapen Richardson Hanse, Border Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu lapen Hetsing Rongphar, Vice Chairman, HMB atum chetongdun. Lason thakthak si penang an kethe keding atum chetongdun pen mei ardi pidun niti. Bangso amei along non kevangji MAC anghoi kilik ahut sitame kemesen avote pen kachepahai ponthuji pura Everton aphan sitame chethan chimun amei padopon. Lapen President Secretary atum amethang methang akam kacheklem pon pameji aphan ta than pachinipon. Lapen amethang akam kacheklemkle atum aphan arpu pen pasun pen puthot akimi amen kethaponji aphan ta pachinipon. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Pini dak Socheng Mondol, dengphli Assam angkang mondol ko-an ma kedo ke pini arnisi si dorapetlo. Lasi dak ta la Assam along pacheton unsi pini dak executive meeting kedo alam ke pini pen non ningkan isi angbong BJP organizational alam pen chenglok la BJP along kacherapdun morcha kedo-an sitame koson kopisi keklemji ma, lahai alam aphuthak si chingvaiponlo. Lapen kenangsot sot do pulo tangte dak keklem abangphu bangphi sitame, ajahak atum aphan ke kapejokpon, ajahak atum aphan ke akimi kethapon, jo lapuson sita chingvaiponlo. Lapen sorkar along non ke BJP sorkar pukoklo. Labang. Kachiningje alam athe konta dak thampon padu lapon. Tangte la Socheng constituency arlo BJP ajakong ko-an angdeng si non ta dobomlang? Angdeng abang ke, ya, akekom ke ave, nelitum Socheng along abang ta. Bosor ke voters ke batbomlo lapen organization level puta itum kaprek kaprek asong jen dak klem aling klem puta, BJP pen abang ke dak kalusong thangta ave. Chala kadokave along keklangklang la APHLC asong pen penang an kapatehurnut lapuson angdeng do, lasi laso alamthe aphuthak nangli pisi. APHLC atum klem puta non ta kethenam along ateng pulote, mane aphrang pen ta, mane ilitum along kedo pangkrevi atum si, alangtum APHLC along ta mane isi hini alam kedun asonte itum theklo. Te basically ke halangtum angbong si, alangtum AICC Congress atum angbong si, latum angbong koson son latum angbong abang kachevung chesa alam chinidetlo. Seta ilitum la BJP atum binong ajakong along abang alangtum nangpebomji abang klempon thekpon.